Rasulullah pernah berkhutbah di hadapan para sahabat, di antara asoe khutbah Rasulullah, neupeugah lé Rasul, "Hai manusia, bahwa geutanyoe akan dinaungi oleh sebuah bulan yang sangat besar, yaitu bulan suci Ramadan. Barang siapa yang beribadah dengan ibadah sunnah di dalamnya, maka Allah akan mengganjarkan kepadanya, yaitu seolah-olah dia telah melakukan sebuah ibadah fardu di luar Ramadan." Sigoe tapeubuet ibadah sunnah di dalam Ramadan, lagée tapeubuet ibadah fardu di luar Ramadan. Hebat. Tanyoe taseumayang sunnah di dalam buleuen Ramadan, umpama seumayang taraweh, umpama seumayang witir, umpama seumayang sunat fajar bunoe sigohlom suboh, sigohlom seumayang suboh. Nyan adalah nilainya di sisi Allah bila tanyoe beutôi dan ikhlas, seolah-olah telah seumayang fardu di luar Ramadan. Kemudian selanjutnya, "Wa man adda fariidhah," barang siapa yang melakukan sebuah ibadah fardu di dalam bulan suci Ramadan, lam buleuen Ramadan geupeubuet ibadah fardu, nyan dina pahala. Geupeugah lé Rasulullah, maka seolah-olah dia telah melakukan 70 ibadah fardu di luar Ramadan. Sigoe taseumayang suboh uroe nyoe lam buleuen Ramadan, pahalanya sama dengan 70 goe seumayang suboh di luar Ramadan. Sigoe. Aci neubayangkan meunyoe ban 30 uroe, umpama atau 29 uroe. Sabe-sabe tanyoe na tapeubuet suboh dalam buleuen Ramadan kali 70. Padum jeuet keu pahala? Jan. Sigoe peubuet mantong ukuran 70 goe di luar Ramadan. Sigoe peubuet seumayang suboh dalam buleuen Ramadan seolah-olah tapeubuet 70 goe.